Rancak lo tu, Mak Mapuak. Di ma Mapuak bali ko? Oh, rancak lah nyo. Iko nan oto listrik kecek urang. Rancak kan? Tadi lo kayak Mapuak mah. Sanang ni supir lo, Mapuak. Engkok sebelah. Sanang lah. Sanang sonjang Mapuak. Wah, elok-elok. Lah jalan dek kau tu jah, elok-elok. Mapuak, bapak sakit jago bana. Onde, nan ado-ado se ko maija. Apo nan kau takkan tadi, ah? Onde, kau lah. Ka siko kau, cubo manggarek kau, sanang kau di siko. Rusak oto den kau ganti tu. Cubo manggarek kau, cubo manggarek cirewan tu kau tu. Caliak lah, ha, lah mangabuik rumah den kau. Lah, den pakai kurang samantaro lu duduak ane koyo, lah manggarek ang. Nyande Mapuak. Ica, lo kau ka taneh si Nenden, inyo disuruah maimpek lapiak tu, ah. Iyo, ah, jadi kau bagarahnyo. Oi, awak imbau si Nurdin, Samsul, Anggui, Desi, Jumira, siko lah. Lah, lah. Nah, urang tolong lah, den nak, den sasak cirik lu, ah. Awas lah kalian, ah, lalu den ciak aja lah, den tasasak, ah. Yo, lalu lah, malah. Sagalo itu jalan. Mana, Mak? Mana, Mak? Mak, Mak, mana, Mak? Andeh, si Ruhai. A few moments later. Mapuak, kami nak nonton TV, Mapuak. Iyo, Mapuak, kami nak nonton TV. Diri kalian, ya, ko? Iyo lah, dah masa kebusutan di muan cirik den, nan cirik den paham wong musik den. Nonton TV, nonton TV, nonton TV. Mapuak, capek lah, cok lah, cok tu lai. Yu jan meboh kalian, tenang lah kalian. TV den ko nyo agak tingkah stek. Bismillah, bismillah, bismillah. Bah, nonton wak lai. Mapuak ko Mapuak. Ko nak pandai mambengke kecek lah dari awal. Cuma awak manonton lai.